mwatipatsa kuti madzulonso alero, tsiku lachiwiri msabatayi imene tikhazikitsa tiziphunzira mawu anu ndi kuchita zimene mukufuna, lolani kuti mutsekulenso mitima yathu ndi kupangitsa ife kukudziwani mokhazikika. Tamandikana Mbuye mu wiki yonseyi imene ikhala wiki ya ziphunzitso. Mulole podzamaliza Saturday tikhale kuti ife taphunzitsidwa ndipo tapeza zinthu zatsopano. Pamene tidzapumira wiki imodzi ndi kudzabweranso mu wiki ina, Yehova, tidzayambenso step ina ngati ana wanu. Tamandike, mulemekezeke Mulungu wathu mwa Yesu Khristu, amen. Aleluya. Tiyenda kuti tikhale. Kutengera pa zimene tinaphunzira dzulo za magulu opezeka ku mtanda wa Yesu, ndiona momwe ena mwa iwo adapindula, ena sadalani kuti sadapindule. Ndi zimene nthawi zambiri zimakonda kuchitika pakati pa wanthu, kuti pa chinthu cha phindu chikamachitika, ena amapindula koma ena sadalani kuti sapindula. Lero lino tikhala tikuphunzira zokhudzana ndi mawu a Mulungu, kuwerenga mawu a Mulungu. Mukudziwa abale wanga, timati ifeyo tikatembenuka mtima, pali zingapo zimene mwina amatha kutiuza wanthu: he, muzipemphera, he, muziwerenga mawu a Mulungu, he, muziona kukhala magulu anzanu, choncho. Koma si ambiri tsono amene amafika ponena kuti akhoza kumawerengadi mawu a Mulungu. Ambiri amakonda kungowerengetsedwa mawu a Mulungu, koma kuti pawokha akhoza kukhala ndi mtima wakuti afike pakuwerenga mawu a Mulungu nayamba ubale ndi ubwezi ndi mawu a Mulungu, kumakhala kovuta. Ndiye mundimvetsetse, Mulungu amati akayitana munthu kuti amtumikire, amampatsa malangizo, amampatsa zoti azichita, zoti zimthandize potumikirapo. Ndipo onse amene ayitanidwa ndi Mulungu amatchedwa ana a Mulungu, monga mwa Yohane 1 ndi mayaka namba 12, pamene Mulungu adasankha Yoswa kuti apitirize ntchito imene Mose ankagwira. Langizo limene adampatsa lero lija: "Buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, ulingaliremo usana ndi usiku, kuti udzakhoza kuchita mwanzeru." Atamuwuza kuti pena paliponse pamene phazi lako laponda, malo amene ndakupatsa. Komabe kuti izi zitheke, pakufunika kuti buku la chilamulo lisani kuti lisachoke pakamwa pako. Okondedwa, tiyeni kamene chilungamo. Inuyo makhala mtchalichi kwa nthawi yayitali, Baibulo mmawerenga bwa? Ni mabuku angati amene mukhoza kutsindika pano kuti ayi, koma mabuku awa ineyo ndakhala ndikuwawerenga ndipo ndikhoza kuwafotokoza bwino? Tetiyankhana maphunziro. Anthu ambiri timakonda kuwerengetsedwa Baibulo, kapena nthawi zina timakonda kungolinyamula chani kuti Baibulo. Kodi Mulungu anena kuti, "Ndipo iwe Yoswa, uzinyamulanyamula Baibulo"? Kodi Mulungu anena kuti, "Ndipo iwe Yoswa, Baibulo uzitsamira kwa magoda"? Fora alipo wena amatsamira Baibulo akamagona, kutsamira molisamalikeza ndeli nangasina ngatiulongobe kuti watsamira pena tokaso angambikaso pena pake kuti ziwanda zithawe, amatsamira Baibulo atimvumbuza atimvanda muthu mudziona. Koma chimene malemba adachenjeza kuti buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, iweyo ulingaliremo usana ndi usiku, kuti udzakhoze kuchita mwanzeru. Na ndipetsani, ngati akuti kuti udzakhoze kuchita mwanzeru, it means ngati sulingalira mawu a Mulungu usana ndi usiku, uchita mota motani? Popanda nzeru. Pamene pandisanamira imene ikuwulula machitidwe ambiri mu mpingo muno. Ngati mupeza kuti zinthu zambiri mu mpingo sizikuyenda, chaswanja mawu a Mulungu, anthu sakulingalira. Ndi ngati anthu sakulingalira mawu a Mulungu, machitidwe awo akhala opanda nzeru. Tiyeni tinalingalira machitidwe opanda nzeru asaoneke khanicha mawu a Mulungu asowa. Masiku ano anthu ambiri akukonda kwambiri zinthu zimene zikhoza kungokhala ngati zowapangitsa kuti zinthu zibebe kapena tiombe m'manja, koma napa nkhani ya mawu a Mulungu kwavuta. And again, mupeza nena kuti ngakhale kupeka nyimbo kumene, mawu a Mulungu akasowa, zimangokhala nthano. Ninkanena pena kuti Waitana koyamba ndamva. Imabeba kuti Waitana kachiwiri ndamva. Mwaitana kachitatu ndavomera ndobwera. Ndi vesi cha, ndi vesi cha mupeze mmene kulino nkhaniyo monga mmene ilili mu Baibulo ndi mmene ife tikuyinenera monani kuti mosiyana. Tikukonda kukhala mutchalichi kwa nthawi yayitali koma osachita bwino, chifukwa mawu a Mulungu atisokonda kudziwa kuti kuwerenga mawu a Mulungu kumapatsa nzeru, kuti munthu adziwe kuti Mulungu ndi ndani, dziko lapangidwa bwanji, munthu adayamba bwanji, ndiponso kuti mavuto a mtundu uliwonse pakati pa anthu adabwera bwanji. Ndipo pokhapokha pamene wawerenga mawu a Mulungu, nzeru zakufuna chipulumutso zimabwera pokhapokha pamene munthu wakhala ndi chidwi ndi buku lopatulika kapenanso kumvetsera mawu a Mulungu olalikidwa. Mtumwi Paulo adalangiza Timoteyo ndi mawu onena kuti, ndikuti kuyambira ukhanda wako wadziwa malembo opatulika okhoza kupatsa nzeru kufera kuchipulumutso mwa Khristu Yesu. Lemba lililonse adaliwuzira Mulungu ndipo lipindulitsa pa chiphunzitso, chitsutsano, chikonzero, chilangizo cha chilungamo. 2 Timoteo 3 verse 15 ndi 16. Kunjaku kuli malingaliro ochuluka a zinthu za mdziko muno, koma mayankho okhazikika timapeza kuti m'Baibulo. Mukudziwa abale wanga, ma debate amene ali ku dziko kunoku akumachuluka kwambiri chimene anthufe defense ya mawu a Mulungu yataniko yaso kuti dziko labwera bwanji. Alipo asayansi akamba zawo, alipo amene akamba zawo, koma inu ndine amene tikumudziwa Mulungu tafunsa tizindikire kuti kodi malemba amati chani, kuti moyo weniweni umene tidafa tikhale ifeyo anthu olengedwa afe ukhale moyo wa mtundu wanji. Ndipo kapokha tapanga ukuyesa ndi Baibulo na mavuto ambiri masiku ano potsutsana kaya pophunzitsana kaya polangizana, ngati tichita izi kopanda mawu a Mulungu tichita mderamdera. Ndingonenapo zimene tawerenga apa pa 2 Timoteo chapter number 3 verse 15 ndi 16, kunena kuti lemba lina lililonse Mulungu adaliwuzira ndi mpweya wake ndipo ndi la phindu lacha la phindu pachitsutsano. Ndikuti Mulungu anayewuzikangana alizikangana no, koma kuti pamene munthu wadziwa mawu a Mulungu ndi pamene munthu wetsopano umayenda mchoonadi. Pamene wina wi akupochola umamuwuza kuti ayi, sizinene kuti zitere, zidafuna kuchitika ndi izi, udazitenga kuti zimene zonso mawu a Mulungu amatero. Mupeza kuti masiku ano zinthu zambiri zimene zikuchitika kotero sizidayambire pa mawu a Mulungu. Wina adangoganiza nkudzuka kuti apa tizitere, apa tizitere, apa tizitere, anthu kuombera pamene kuti zimenezo. Okay, ndingofunsa, mudamufunsapo inuyo kuti chifukwa chani chali chichimambe motero? Chifukwa anthu ambiri sitikhala ndi chidwi mwa Mulungu, mafunsenso ofunsa zinthu zina salani kuti sitimakhala nawo ani timangotengeka. Nchiyani chikupangitsani kuti muzichita zimene mukuchita? Ndefunso. Koma mupeza kuti mpingo kukhala zaka zambirimbiri koma wopanda chidziwitso kuti kuchita izi chifukwa chachi. Kuphunzitsana, kodi maphunziro amene sachoka m'Baibulo apindulitsa chani moyo wanu? Popeza malemba amanena kuti timakhala ife okonzeka ndi mawu amene Mulungu amanena kuti amanena. Masiku ano okondedwa, iwo amene amangokambako za maganizo awo ndi amene akubebatu. Koma kuti tikhale pansi tidziwerenga Baibulo kawirikawiri zoleka zachidaladala zopanda pake. Now popeza kuti ifeyo takanika kuti tidziwe za mawu a Mulungu, mawu a Mulungu asowa, danger ndi iyi: pamene mayesero atipeza, kuyankha kwathu kumakhala kosiyana ndi Yesu. Tikawerenga mawu a Mulungu pa Luka chapter number 4, Yesu aukayesedwa ndi Satana. Njerekeza amati akabweretsa yesero ili, ngati ndinu mwana wa Mulungu, sandutsani mwala uyu sandutse ukhale mkate. Amangoti amangoti kwalembedwa, munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate wokha koma ndi mawu a Mulungu. Akumtenga akuti Maona mafumu onsewa ndi anu, ndipo ndimapatsani kwa munthu aliyense nditafuna, koma zonsezi zinapatsidwa kwa ine. Ndiye ngati inuyo mundigwadira ndi kundilambira, ndidzakupatsani. Yesu akuti kwalembedwa, uzilambira Mulungu yekha. Ndiye kumtengera pamwamba akuti aa, popeza mumati kwalembedwa, mumati kwalembedwa, inenso ndipake koti pavesi omwewo, ngati muli mwana wa Mulungu mujo, chifukwa malemba amene munena aja anena kuti Mulungu adzatuma angelo kuti akuwakheni ndipo simudzavulala pene paliponse. Yesu akuti kwalembedwa, usamuyesa Mulungu wako. Atatero watseka khomo, wapita njerekezi wotha. Inu mumati mukamayesera mumati sikwalembedwa, mumati kwalembedwa, atafuta ndi bali walembedwa, mumati sikwalembedwa, munthu akulukwana ndi mumati kwalembedwa, mumati Baibulo imanena kuti kuchuluka kwa zimene zili mumtima mwathu pakamwa pamatali pamayankhula. That means ngati mkati mwanu mulibe mawu a Mulunguwa, ndezikakupezani mayankhidwe akenso akhala 50-50. Nanga zitani pade pade mazitani kuti mazisatsukana chimwe? Nanga zitani kuti mawu a Mulungu atani kuti aso pena? Davide anena kuti, "Ndinawabisa mawu anu mu mtima mwanga kuti ndisatani, ndisachimwire inu." Ndiye kuti munthu amene sabisa mawu a Mulungu mu mtima mwake amatani kuti amachimwira Mulungu mosavuta. Okondedwa, yankho lakuyenda mu Chikhristu kolimba lipezeka pamene mawu a Mulungu akhala mwanani kodi akhala mwana. Ndimati ndikuwuzeni, ngakhale zingapengere zobeba, e padali kalulu, kalulu adatere adatere, nthano imeneyi singasinthe ndi kukonza moyo wa munthu. Ah. Chimene chimakonza moyo wa munthu ndi mawu andani kodi? Mawu a Mulungu. Ifeyo ngati tasemphana ndi zimene mawu a Mulungu amanena, tidzakhala akapolo, yet mayankho a zinthu ali muchani kodi? Ali m'Baibulo. Ngati ifeyo tikhala kutali ndi mawu a Mulungu, tidzasautsidwa mayankho tili nawo. And chinsinsi chimene Satana amachita ndi kuti munthu asamadziwe mawu andani kodi? A Mulungu. Ndiye muone danger iyi. One, mdyerekezi adapangitsa kuti anthufe tikhale ndi maganizo kuti mawu a Mulungu ngovuta kumvetsa, sungawamve chisawawa. Moti anthu ambirimbiri za Baibulo kuti amati, ah, ndi nkhalango lovuta, sakhala busy. Number two, mdyerekezi adatipangitsa anthufe kuti tizikhala ndi ulesi pa Baibulo. Alipo apa anthu apena amati mwina nkuonera mpira bwinobwino, kokayenda bwinobwino, akangoti awerenge Baibulo silulotakedwa, ndingowerenga kwa basi, ah, basi ati chifukwa Satana safuna kuti iwe unati kuti udziwe mawu a Mulungu. Ah, ndunama ine? Nenani ameni ndithu. Zimachitika, zimachitika. And now nanena kuti uli ndi maganizo kuti Baibulo ndilovuta, one. Two, malingaliro ako aiwe unyerekeza akupatsa ulesi kuti usawerenge Baibulo. Three, amathanso kubweretsa ophunzitsa mawu a Mulungu okoma mwabodza, chifukwa kuti iyi akangodziwa izizi, uyuyu ndetera naye wapita kutali amene sanga sanga ndi wopeswa amene. Koma popeza kuti no, munthu amene ine ndifuna kuti asadziwe, ne ndimpangitsa kuti amatha kubweretsa wakolala ngati neyo kudedwa kupemphera, aya aya, usamavulika nazo, muzingoti woyera, woyera, woyera Mulungu wathu, mumatikonda, amen, basi apeni kwake. Anthu mapanga ziwo utangwanika wanthu molomoti atsate zimene Baibulo likunena, basi usonka moto, basi basi mapanga zawo zawo zambiri izi adazitenga pasi zosamveka. Pano poti ndi anthu ambirimbiri amene amatha kusonkhana koma osaphunzitsa mawu andani kodi? Amuna. Mukudziwa aliponso ena ayambana naza milandu, ine ndabule tinakangana pena, basi kukozera tsiku langa la pa Sabata. Chitsiru chimati kulibe Mulungu. Chitsiru kachili mbali iyi nekuti, koma nthawi imeneyo mpingo kayali kukhala chete basi. Munapita kuti amayi tinakata tinakapemphera, tinakapemphera kano kapa milandu ya wanthu. Kodi mawu awo angakoze mpingo? Sizingatheke. Kose kuti ndi Satana kupangitsa kuti ifeyo tikhale opanda mawu a Mulungu, chifukwa akudziwa kuti loti yake kuti tilibe mawu a Mulungu, tikhala akhungu ndipo tisogera, ndipo ifeyo tilakwalakwa mu zambiri. Pena malemba akunena kuti anthu anga akuwonongeka chifukwa cha chakusadziwa. Ngati mawu a Mulungu asowe, kulakwa sikuli patali. Koma nomwe muone, ngakhale ndikupereka zinthuzi moopsa motere kuti zinthuzi zimasautsa, koma anthu ambiri chidwi cha mawu a Mulungu alibe. Munawerenga? Okay, inuyo daily mumawerenga Baibulo? Pena pachati kodi ulonjeza kuwerenga mawu a Mulungu tsiku ndi tsiku, utani? Mukawerenga bwanji Baibulo ngati kuno Baibulo lonse luso mulibe? Kuchisiki ndi ku Home Bank kupereka kwambiri zedi, koma kakopi kokula Baibulo pena numachita lero. Ngati sudziwa wekha, udzauza wena kuti akutani, kuti akuwerengere. Ulonjeza kodi? Eh, ndilonjeza. Mudauza kowena kuti akuwerengere kodi? Kupeza munandisona mtima wako ayi tiwana mmanzolo tumachera itana kagula nje tamanga iwe lero bakaseze zama Mulungu ayi. Ameni. Okondedwa, choti mudziwe ndi ichi, kuti mawu a Mulungu ndi chakudya chimene ife timadya nthawi zonse. Paja timayimba kuti zinthu zakumunda zimadyetsa thupi, koma mawu a Mulungu akuzira kuti mzimu. Ndeno inuyo daily mumadya mpaka tikukhala ndi mphamvu chotero, nanga mzimu wanunso ndi wathanzi monga thupi lanu lilili? Tafunsani banu mafunso amenewo. Mzimu wanu umene umadya mawu a Mulungu ndi wathanzi, ndi wopampa, ndi wojintcha monga mmene thupi lanu lilili, kapena chithupi ichi cha mphamvu koma mzimu koma luwonda kukasamira, ofunika ndithu oxygen yapaderadera kukuleliwa? Mukudziwa chimene pali vuto? Vuto lili apa: ngati munthu sakhala m'mawu a Mulungu, mphamvu ya mawu a Mulunguyo sioneka panani kodi pa iyeyo, chifukwa mawu a Mulungu amakhala chimene alili mwa munthu amene walola mawu a Mulungu anani kodi alowe mwa iye. Ameni. Andipetsani. Mawu a Mulungu amapanga ana a Mulungu kuti azikhala ndi maziko olimba mu zauzimu nthawi zonse. Ana a Mulungu amene amawerenga mawu a Mulungu mofuna ndi chidziwitso, kumakhala kwapatali kugwedezekagwedezeka, chifukwa mawuwo amawaphunzitsa ndi kuwatsogolera pena paliponse. Mfanizo la Ambuye Yesu la omanga nyumba pa mchenga ndi pa mwala akumutcha munthu wanzeru amene amamva mawu a Mulungu ndi kutani? Ndi kuwachita. Mu dziko lapansi lino, okondedwa, muli zovuta zambiri. Ngati iwo ndi Mateyu chapter number 7, ndime yake ya namba 24 mpaka 27, pamene malemba akuti munthu amene amamva mawu anga ndi kuwachita ndidzamufanizira ndi munthu amene amanga nyumba yake pathanthwe, amene zimabwera mvula, mphepo zimawomba, koma nyumbayo silani sigwedezeka. Koma munthu amene amati akamva mawu a Mulungu sawachita komwe, sawalingalira komwe, ali ngati munthu wopanga nyumba yake pamchenga. Mvula ndi mphepo zikabwera, munthu ameneyo amagwedezeka. Na ndifuna nene kuti chani? Pali zinthu zambiri, okondedwa, kudziwa kuno zimene zimapinga miyoyo yathu. Pali adani otere. Kandimvetsani. Munthu pa munthu, chimdyerekezi ndi chimdani pachokha chimodzi ka ndi chimdani pachokha chokufuna moyo wanu awononge. Dziko lino limakhala linoli limatha kupangitsa munthu kuti asachite chifukwa cha Mulungu. Ndi mdani palokhaso. Thupi limene mzimu wathu umakhala ndi mdaninso wochita za uzimu kwambiri zedi, chifukwa cholakwa cha mtima. Thupi ili limakonda kukana. Kamundimvetseka? Ndi chimene chimapangitsa mphamvu kuti munthuwe ukwanitse kugonjetsa chisatanachi, ukwanitse kugonjetsa dzikoli, ukwanitse kugonjetsa zofuna za thupi, ndi mawu andani kodi? A Mulungu. Kopanda mawu a Mulungu ugonja mwachimodzi mwa zimene zija. Ndeti pati ndikutsimikizireni, mu dziko lino okondedwa muli zopweteka ndi zovuta zambiri zimene tikapanda ife kukhala mmawu a Mulungu sitingathe kupita patsogolo. Mukudziwa zimafika pena pake poti moyo ukupweteka, koma ukamva mawu a Mulungu, "Unditane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene suzidziwa," umati, "Ambuye, chifukwa cha mawu anu amene ine ndichita izi." Amene oloti munthu ameneno wawerenga mawu a Mulungu kapa matenda. Okay, chitsanzo, anthu ambiri mwa ife timakonda kukana kupemphera odwala, chifukwa mawu a Mulungu sanati kuti sindawerenga pena malemba kuti iye amene akhulupirira dzina langa adzayika manja pa odwala ndipo odwala dzina langa adzachira. Ndi kuti munthu we cholinga chako nkunena kuti, "Ambuye, ndidawerenga Marko 16 akuti okhulupirira dzina lanu adzayika manja pa odwala ndipo odwala dzina lanu adzachira. Ine ndimakhulupirira kuti mpulumutsi ndani kuti ndinuyo, ndikuyika manja anga pa odwala ndipo ndikulengeza machiritso. Ochiritsa nda ndi Mulunguyo." Chifukwa choti ukupanga quote mawu a Mulungu kuti, "Ambuye, mawu anu adanena izi, ine ndikuchita zikoli zomwezo." Ndi Mulungu amalemekeza mawu ake, achita Mulunguyo chimene mawu ake amanena. Ndenkhani, ndenkhani. Anthu, ine ndimakanika kulalikira, ndimakanika kulalikira nchani? Kufotokoza monga mmene kumamvetsera mawu a Mulungu. Kachidwe kake simakakusiyana kamundimvetsekani. Ndenkhani imeneyo. So munthu amene mwa iye muli mawu a Mulungu ndi amene tikhoza kutsimikizira kuti nyengo zonse zimene akhoza kukumana nazo adutsa. Koma munthu ameneno mawu a Mulungu ali kutali, nkhawa tikhale nayo kuti ayenda bwanji munthu. Nebulangu afunsani banu kuti mwa nyumba ziwirizi, pa mchenga ndi pa thanthwe, inu yanu ili pati? Atayankhula nankonja, inu yanu ili pati? Ameni. Pamene mawu a Mulungu akhala chikhalire mwa ana a Mulungu, amapangitsa kuti azitha kupemphera kawirikawiri. Ambuye Yesu pamene amalankhula ndi ophunzira ake adanena kuti, "Ngati mukhala mwa ine ndi mawu anga akhala mwa inu, pemphani china chilichonse muchifuna ndipo chidzapatsidwa kwa ndani kodi? Kwa inu." Yohane 15 verse yake namba 7. Maona ngati ngati ine ndikhala mwanda mwa inu ndi inu mwa ine ndi mawu anga akhala mwandani kodi? Mwa inu, mpemphani kena kalikonse mukafuna ndipo kadzachitika kwa inu. Ndiye kuti no danga lina lakuti munthu ukhoza kukafika popemphera nkuti munthu ukhale ndi mawu a Mulungu. Nchifukwa chani ati ukhale ndi mawu a Mulungu? Udziwa kuti Mulungu salephera, poti pemphero limalira chikhulupiriro. Udziwa kuti Mulungu akhoza kuyankha pemphero nthawi ina iliyonse, ndipo udzipempha moyenerera popeza ukuzichita izi monga momaonani kuti a Mulungu andi udzichita mwachifuniro chake cha Mulungu. Andi ndadabwa aa kuti Mulungu akutere, akuti ngati ine ndikhala mwa inu ndi mawu anga kamwana mwa inuyo, zikatero mupemphe china chilichonse chimene muchifuna, chidzachitika kwa inu. Chimene chimatikanitsa kupempha muchidziwa? Sitidziwa mawu a Mulungu. Nzichomati kwati basi kupemphere, "Ambuye, mudziwa ndoka inuyo Ambuye," kusanga zikuti kuti Mulungu amalichani. Chifukwa munthu amene amafika poti apemphere ndi munthu amene akumudziwa Mulunguyo, adawerenga kuti Mulungu ndi ndani ndipo Mulungu amachita chani, ndipo amatenga nyengo yake nkuyibweza, "Atate, ndadza ndi izi pamaso pano ndipo ndikupemphera kuyitana pa inu amene ndikukudziwa ndinu wotere, ndikukudziwa ndinu wotere." Anditu pemphero la munthu wowerenga mawu a Mulungu ndi pemphero la munthu osawerenga mawu a Mulungu zimadziwika, zimata zimadziwika. Mayankhulidwe a munthu amene amawerenga Baibulo ndi mayankhulidwe a munthu amene sawerenga Baibulo zimanena zoti zimadziwikanso. Chifukwa chani kuti zimadziwika? Munthu amene sawerenga Baibulo azinkambapo ngamvese atchulakonso vesi ngati sangatchuleko chifukwa sazidziwa. Koma munthu ameneno amapemphera komanso mkati mwake muli mawu a Mulungu, amamtenga Mulunguyo pa mawu ake. I remember ndikuti tembenuka mtima kumene, tidapita kupiri makapemphera, ndiye mkulu wina amapemphera, ine mpaka ndachita chiti, mpaka ndaleka ka ine kupemphera, umamverera pempherolo. Imene kuti ah, munthu uyu akuluka kwambiri zedi mawu a Mulungu mpemphero lake. So ngati ine ndimamva bwino chotero, ngachakuti amamva bwanji? Anamapemphera ndi chikhulupiriro choti osati chamatama ayi, koma amadziwa chimene ali kuti akunena. Yehova, mawu anu akunena izi: timkanize woipa ndipo iye adzatithawa ife. Chifukwa cha mawu amenewa, Yehova, ndikulengeza kuti woipa wina aliyense asapezeke malo ano, kuti chikhale chikwaniritso cha mawu anu. Chizakuvuta, peza mawu a Mulungu amati chani mnyengo yako. Kuti anthu fe timafika pena pake pomamva chisoni, pomalira nthawi zambiri, pomapwerekedwa mtima, chifukwa dziko siliona monga mmene mawu a Mulungu adatiuzira. Mukudziwa chani? Zimafikapo nyengo zina zake zoti ndizopweteka kwambiri zedi, koma chifukwa chakuti mawu a Mulungu aliko, amakupangitsa kuyendabe kupita chitsogolo. Amene chifukwa Mulungu aliko, iyeyo ndi thandizo, zimatha kukupangitsa kupitabe chitsogolo. Kupanda zimenezi ndi vuto lalikulu. Ameni. Kanthu kena, okondedwa, mawu a Mulungu amapanga ana a Mulungu kuti azikhala ndi maziko olimba mu zauzimu nthawi zonse. Ana a Mulungu amene amawerenga mawu a Mulungu mofuna ndi chidziwitso. Okay, ndanena kale pachimene mawu a Mulungu ali ndi mphamvu pamene alowa mu mtima mwa ana a Mulungu. Pamene tiwalankhula, amachita koposa. Tiye tiwerengeni Yeremiya 5, ndime yake ya 13 ndi 14. Yeremiya 5, ndime yake ya 13 ndi 14. Verse number 13, Chichewa cha lero, akuti mawu a aneneri adzangopita ngati mphepo, ndipo mwa iwo mulibe uthenga wa Yehova. Choncho zimene amanena zidzawachitikira okha. Chifukwa chake Yehova Mulungu wamphamvu zonse akuti, popeza kuti anthu awa ayankhula mawu amenewa, tsono mawu anga ndidzawasandutsa moto mkamwa mwako, ndipo anthu awa ndidzawasandutsa nkhuni zimene moto udzapserezeratu. Ameni. Akukamba za iwo amene amanamizira Mulungu, kuti aneneri amene amanamizira Mulungu, zimene akambazo zidzawachitikira okha. Koma iwe, anena Yeremiya, popeza uli ndi mawu anga, nde mawu angawo ndidzawasandutsa moto, ndipo iwowo zakangati nkhuni kuti zidzawatheratu. Kunena kwina, mawu a Mulungu ukamawayankhula iweyo, nachamakhala ngati lupanga lakuthwa konsekonse. Ukamayankhula mawu a Mulungu, amakhala mphamvu. I remember nthawi ina yake ndinkalalikira, ndikulalikira, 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 kudali kumakira, ndikudapeza kuti no, wina wake ndamaliza, andipeza mbali, abusa, ungaonani na chabwino. Koma aona kuti munthu uja wapanikizika kwambiri zedi. Ina, achimwene, bwanji? Akuti mawu aja amene mayankhula abusa, munthu ine ndimapanikizika kwambiri moyo mwanga, chifukwa chimzimu choyipa chimene machola chichi mkati mwanga muli muno, ndiona kuti chilimo pamene azilero. Ndekuti akakhala kuti ndi maudanda a Mulungu, amakachita modabwitsa mkati mwa anthu. Inu sindakuchitira pozone kuti mwapita kwina kwake, mwabona ndi mlaliki wina aulalika ngati amakudziwani. Sindakuchitira pole, sinachitika, chifukwa ndi mawu andani amene kuti mawu a Mulungu umane kuti ah, umane awawa akangati kuti no, ah, anationa. Ayi, anaona ni Mulungu wake, ndi chifukwa chake akupeza zitero. Koma kwa munthu amene mwa iye mulibe mawu a Mulungu komwe, penanso kuti kuti akubwebweta, akutani, chifukwa chani? Mulibe mphamvu ina iliyonse yokhudza mtima. Ndi mawu a Mulungu okondedwa amene amakhudza mtima wa munthu. Mukudziwa masiku ano umakonda kwambiri zobeba, zokonda chimene tikonde masiku ano, tikonde mawu andani kodi? Amulungu. Kaya anthu sangaseke, kaya anthu sizingangati zakomere, koma ngati ali mawu a Mulungu, mphamvu ya mawuwo imachita zinthu zake. Amen. Musaderere mawu a Mulungu. Ngati mawu a Mulungu anena kuti zidzachitika chonchi, zidzatani kuti? Zidzachitika. Andi munthu amene amatenga mawu a Mulungu monga mmene mawuwo alili, sangakhale ndi nkhawa, chifukwa si mawu anga, ndi mawu andani kodi? A Mulungu. Ndimakumbukira nthawi ina ndidapatsidwa chisomo choyima pakati pa akuluakulu. Ndinene moona mtima, ndidali ndi nkhawa, ndidali ndi mantha chifukwa cha nkhope za wanthu. Koma no nditazindikira kuti ndanyamulawo si mawu andani kodi? Si mawu anga, ndi mawu a Mulungu, ndidalimbikabe mtima. Munthu ukadziwa kuti Mulungu mkamwa mwake mudayankhula izi, umalimbikabe. Amen. Umalimbikabe, ndipo mphamvu ya mawuwo imachitika. Moti ndimati ndinene, nthawi zina zake muzikhala ngati kuti nomwachita ngati zozerezeka munyengo imene mudutsamo. Kakama ndimavesi, Yehova, Yehova, mawu anu akukamba izi apo, mawu anu anena kuti zidzachitikire ne nyengo yangayi. Mulungu wokhulupirika, ndikuyilengeza mvesi iyi, likwaniritsidwe, chifukwa awa ndi mawu anu. Mukazi kuti Mulungu angangokhala chete? Ine ndimakumbuka Salmo 23. Ena akanapanga ka filimu ya Davide apha Goliath, ndeno filimuyo adayipanga connect ndi Salmo 23, kune kuti muna nthawi imene Davide amakalimbana ndi Goliath, mkati mwake amakhala ngati ayimba Salmo chani kuti? 23. Yehova ndiye busa wanga, ndilibe kusowa, anditsogolera mabanda achilungamo, usiku ngakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, sindidzaopa choyipa. Chomafuna pange convey kuti ukatenga mawu a Mulungu nuwayika mumtima mwako, amalimbitsa moyo wako. Amene nthawi imene wapanikizika, ukawerenga kuti ngakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, kunena kwina ngakhale ndingakumane zoti zikhoza kupha moyo wanga, sindiopa chifukwa Mulungu muliko. Ndi muja pena Paulo odziwa mawu a Mulungu akuti, ine kaya ndimati ndinene, zindikomera ngati ndikhale ndi moyo, nzabwino kwa ine chifukwa ndizitchapabe gospel. Ngati ndife pano, nzabwinonso chifukwa ndikukamuona unilengayo. Kulimba mtima kumeneku kwamasewera kukubwera chifukwa cha mkati mwa munthu mawu kuti a Mulungu. Okondedwa, zinthu zina moyo muno, ngati simukhala ndi mawu a Mulungu, muchita nkhondo, mumenyana ndi wanthu, mudana ndi wanthu. Koma no mukatenga Mulungu pa mawu ake, chifukwa pena pake pamene kuti andiyalira gome mkuona kwanda kwa adani anga, zona zili chani? Okay, zili ngati chonchi. Mulungu, Mulungu wakutengani ndikuyikani uku pa osewa amakuda, he galu, he oyipa iwe, he fiti iwe, wasataniki iwe. Ne Mulungu ati ase pa izi madzindi awo kazimwa izi kadere adana atati kuti akuona kuti umwe bwino iweyo ukhulupire uyo atati kuti ayankhulayo, chifukwa kuti maso ako uyike pa miyala imene awanyamula ukudyazo. Kuti mukudziwa kuti nthawi zina zake anthu fanukalira kudya bwino chifukwa chachiona miyala imene anthu anyamula. Tazani kuti mukumva ine, tazani mukumva akuti abwera gome pamaso pa onyozawo, atengatenga dzimiyala ya amene tikuomba tikuomba. Mungati awosaopa pa ize kazidya zikawawa atayo kamera chifukwa Mulungu nthawi zina zake sathamangitsa adaniwo, amazi zabwerere mwe aone okha ngati amakanama kwina lero akambechana kuti zenizeni. Ndi kuti munthu amene no akhoza kusunga mawu a Mulungu ndi munthunso amene akhulupirire oyankhula mawuwa. Amen. Sikungosunga chabe, unafuna umukhulupirire kuti akuyankhulayi namene kumwamba ndi dziko lakuti lapansi. Akuyankhulayi alibe rekodi yabodza na lililonse. Akuyankhulayi sadalakwepo, ndipo akuyankhulayi wonse omukhulupirira amawathandiza. Mukamtenga Mulungu choncho, siyenda. Mukudziwa, ine pena pake ndakhala ndikulalikirapo, koma no sindazimvetsetse kufera nditakutsa mnyengo imeneyi yakuti ndili mlima yake. Ndachiritsidwa, ndikudwala, ndafoka kwabwino kuti ndilapemphera mpemphero, Ambuye, inu mumati ife tachiritsidwa ndi inuyo, koma moyo wanga ukupweteka kwambiri zedi. Ndimamva mkati mwanga kulimbikitsika kuti aa, mawu anga moyo anthu ukachiritsidwa zoti aha, zoonadi, Yesu amatani kuti amachiritsa. Amene pena malemba akuti masautso aolungama achuluka, koma Mulungu awalanditsa mu zonsezo. Ndekuti masautso satipeza, akuti masautso aja aonda tachimwa ifeyo talakwa poti ndife olungama, masautso atani kuti atipeza, koma Yehova amatani mmene moti amatilanditsa. Ndekuti ukati munthume wasautsidwa, yembekezera kulanditsa kunani kuti kwa Yehova. Neze Ambuye, ndasautsidwa, koma chimene uyembekezera ine nkuti nione kuti mundilanditsa bwanji, chifukwa ndikangomva za msautso atani sautso kuti wabwera kale, chimene chatsatira nchani kuti nkundilanditsa kwanu, kuti mundilanditsa motani. Mwati muone Danieli wabwinobwino wosalakwa kanthu akunyamulidwa kupita mu dzenje la mikango. Chidamlimbitsa mtima cha masautso aolungama achuluka, koma Mulungu awalanditsa. Ndi amati ah, ine si andigwira kale, amanga kale, nikukalowa mdzenje kuti Ambuye, masautso aja ena ndi alikodi ndi awo, koma nione mmene mundilanditsire. Ngati muliona kuti ndidyedwe, hayi, zikomo, nizibwera kwa ine, koma no ngati mungandipulumutse, mawu anu ajaso achitika pa ine. Mmawa kwacha mfumu ikubwera kuti, "Hey Daniel, uli moyo?" Akuti, "Hey, ine ndilipo, ine sindalakwa pamaso panu Mulungu, pamaso panu mfumu, pamaso pa Mulungu zanali kuti sindalakwa. Mulungu watumiza mthenga wake wanipulumutsa." Kodi adakapanda Danieli kulowa mudzenje la mikango, tikadadziwa kuti Mulungu amapulumutsa anthu ku zilombo? Ndekuti mawu a Mulungu adakwaniritsidwa Danieli atakhulupirira. Amen. Inunso mukati muyende ndi Mulungu monga mwa mawu ake, kupambana kulipo. Koma ngati simuyenda ndi mawu a Mulungu, kuyenda kwathu kutani kuti kutivuta, kutivuta. Pena Baibulo likuti Yesu amene ali yemweyo dzulo, lero ndi kunthawi zonse. Ndikuti Yesu amene akakhala mwa iwe, uguga? Kodi mawu a Mulungu amene achina Petro amatsatira ni ali kuti leroli? Zamphamvu zimene zidachitika padzana ndi ena mwa anthu amene ali mdziko lapansi pano mzaka 100 zapitazo, mawu ake ndi ali kuti leroli ndoti? Ndikuti ngati mawu a Mulungu saguga, zikutanthauza kuti mukatenga mawu a Mulungu kwayika mwa inuyo, inunso simuta simuguga. Jana amapemphera koma adaleka pano. Ah, ah, padali mistake, mawu a Mulungu mudali, chifukwa ngati mukhala ndi mawu a Mulungu, mawu a Mulungu, okay, kumpingo wina uliwonse Genesis 1 verse 1 nili kodi ni yomwe basi, palibe kusintha. Muzaka zambiri zapitazo Yohane 1 verse 1 ndi kuti kodi ndi yemweyobe basi, mphamvu zake zili kodi ndi zomwezobe basi. Ndikuti mphamvu zimene zichazo zikapezeka mkati mwako, iwenso sungaguge, uchitabe zimene Mulungu atali kuti. Kodi tikamadziwa mawu a Mulungu motere, pozili ndi nkhawa, pozili mantha? Anthu ambiri timaderera mawu a Mulungu kaza kuti muno mawu a Mulunguwa sangachite chimene amanena. Amachita chimene amanena, adzakhala chimene amanena. Makuti anthufe sitikhala ndi busy lowawerenga mawuwo ndi kumanenera pa moyo wathu, ndi chifukwa pali kupereka vuto. Ndi Mulungu wasintha nyengo, ziwerenge nyengozo. Ngati adasintha nyengo za ena, zanu zibwa. Yohane chapter number 11 35 kutsika musi, pajatu Yesu adautsa Lazaro woyapaka kuona adagona mwana masiku angati? Okay, inu mwafa, mwafa, mwaolanso nusu zanu sizingasinthike. Maona ngati adakwanitsa kudzutsa munthu amene wakhala m'manda masiku anga 4, mphamvu ya mawu ake amene idakachitabe mwa nafanenge mawu a Mulungu ndi kuwayika mu mtima mwathu. Ndikumawerenga. Aliyense wa ife akhale bwenzi lachani la mawu. Mudziliwerenga Baibulo. Popeza mzimu wanu umadya chani mawu. Mudzakhoza kupita patsogolo ngati mutenga mawu a Mulungu ndikumawerenga nawayika mtima mwanu. Ndinawabisa mawu anu mtima kuti sindibwera. Mawu anu ndi onyala ekumapazi kwanga ndikuwunika kwa pa njira yanga. Kupanda mawu a Mulungu ndikuchera. Abodza onse amatenga advantage yakuti anthu sadziwa cha mawu a Mulungu. Mutadziwa mawu a Mulungu simudzapusitsidwa. Gawo loyamba la za mawu a Mulungu ndi limenelo. Amen. Funso kapena ndemanga ya zimene taphunzira. Tiye tiyankhulane kuti. Funso kapena ndemanga. Yankhulako, yes. Ine ningufuna ndinene kanthu kena kamene naphunzirapo kamenenso kandithandiza kwambiri, ndipo kamene kalukhudzana ndi mfundo yakusunga mawu a Mulungu ni kulankhula mawu a Mulungu. Ngadzanena kuti zimathandiza kapena kuti mawuwo ukamalankhula amakhala mphamvu ngati iweyo uli ndi chikhulupiriro chathunthu pano wake mawuwo. Mtsimikizo unena kuti kungosunga mawu a Mulungu nkumalankhula koma popanda chikhulupiriro cha pa Mulungu, ndiye kuti ngopanda mphamvu, sangachite chimene Mulungu adayikiracho ziko. Okamba mawu a Mulungu akhalenso olumikizidwa kwa mwini mawuwo, akhalenso odalira ndani kuti mwini mawu. Mutu mwanu waze mudawerenga kuti ameneyi ndiye wamphamvu zonse, ndiye mukamawayankhula mziti ndikuyankhulanu mawu awamphamvu zonse, osati izizi ayi. Ameni. Ena tiye tikambitsaneni. Mwaphunzirako chani? Zalimbitsa bwanji moyo wanu? Ndi funso lanji? Tiye mwachangu. Nyambirese kena mudikira ivi changa. Mwaphunzira chani? Mwamva kuti chani? Ehe. Komanso ndalimbikitsone kuti tizikhala ndi gawo lakuwerenga mawu a Mulungu tsiku ndi tsiku, kumawerenga monga mwa chapter ndi chapter kuti tizipesesa chimene mawu a Mulungu amanena, ndipo mawuwo tsono azikhazika mumtima mwathu. Pamene tikhoza kupambana ngakhalenso Satana tikhoza kumugonjetsa chifukwa mawu ake akhala, mawu a Mulungu akhala mumtima mwathu. Amen. Amen. Zoonadi ndithu. Modanenso ife akhalika program ndithu kowerenga mawu a Mulungu. I think paja one ndilizi mawa mawa ndiri mawa ndidzagawa za kuwerenga kwa mawu a Mulungu kwa December. Ndayamba kuja kulekeza pena pake maba patingopitiriza ngasolinka kutsogoloko. Ne mawa ndidzagawa mapepala a program yakuwerenga kama a Mulungu ka daily kamwezi onse wa December. Muzikolo kuti fano ndipo tafika so pa tsiku ngati la mawa nje kuti mwawerenga Baibulo lonse 12 months. Kumwe kaluna mukukula ndiye matha kumenya 3 months cover to cover, choncho choncho kana umalingalira mukhala tidzakhala kuwerenga mabuku 66 mpaka dzalo mmanda ngazonizera kusayina ngati ndomwe aja moti umakula wonse mabuku ena ali kuti ndomwe aja ndithu basi namene adzatiyendetsa moyo wonsewo. Munafuna mudziliwerenga Baibulo. Ne akoneno tinene kuti munthu akhala mudziko lapansi zaka 88 koma mabuku 66 osawerengako, palizero mudaphunzira nkuwerenga mabuku ambirimbiri inuyo, koma no mabuku 66 a Baibulo munamawerenga, mudamalizako kuwerenga cover to cover Genesis to Chivumbulutso? Munamalizako kuwerenga vana onsewacho osamaliza kuwerenga ndithu? Ayi, tinafunika ifeyo Baibulo lidziliwerenga ndipo tidziti tikati Tawerenga kuchoka mapulogalamu osiyanasiyana. Mwina uyamba uwerenga pang'ono, ukakamaliza uzambikanso, kapena uzambikanso apo, kuwerenga apo. Choncho ife tidzakatili mawu a Mulungu za magawo a Baibulo, aneneri, mabuku a history, mabuku a za nyimbo, mabuku aneneri akuluakulu, mabuku aneneri ang'onoang'ono, uthenga wabwino, makalata a Paulo, zonse zija kuziwerenga ndi kuzidziwa bwino bwino ndizofunika. Tidzakhale kuchita izizi mpaka na mu dziko lapansi muno tidzachoka. Chotiunikira ndi chimenechi. Amene enanso? Yes. Kuti Baibulo ndi chida chomwe chimatetezera, ndipo si buku ngati mmene timawerengera mkalasi kungoloweza. Imafunika mwina meditation ndi Mzimu Woyera kuti ukhale pa ife kuti tiliwerenge. So, mabuku ena onse ndi osiyana ndi mawu atatu a Mulungu. Mutati muwerenge mabuku aja, mawerenga Agirika aja aja aja, adakupangitsani mukala kumwamba? Ayi. Adakupatsani moyo osatha? Angaulikire moyo wanu? Ayi. Nchifake ena osakhoza wophunzira ma PhD achani, koma no mabuku ambiri amadawerengawo sangathe kuwapangitsa kulumiza ndi Ambuye. Koma ndi pokhapokha walingalira mozama. Mpaka ndimanena kuti munthu akhoza kudziwa za Mulungu, akhoza kudziwa dziko limene bwanji, akhoza kudziwa za chipulumutso, akhoza kudziwa, akhoza kuyenda bwanji mdziko muno, ndi pokhapokha walumiza ndi mawu a Mulungu. Moti mawu a Mulungu ali so special chifukwa atuluka mkamwa mwanani kodi? Mwa Mulungu. Amen. Mpaka pena Yesu anena mawu, "Mwakhala wokonzeka inu chifukwa cha mawu atani?" Amen, amen, amen. Nekuti zimvekechi. Ena ndi mangano yotani kana kuti tipemphere ndikumamaliza? Yes, palidzanje ena? Ndaphunzirapo kuti ngati sitatenga mawu a Mulungu kuwayika mkati mwathu, kulakwa sikukhala patali ndi ife, monga palembedwa pa Luka 17 akuti sikutheka kuti zolakwitsa zisadze, koma tsoka akudza nazoyo. Ndiye nyengo zotere zikadzuka, tizifuna tiyankhe, koma osati mwa chifuniro cha Mulungu. Amen. Mawu a Mulungu tiatenge akhale mkati mwathu. Nyengo zikamabwera, yankhulani ndithu za mawu andani kodi? A Mulungu. Mukudziwa chani? Kanthu kena ndikamati ndikene, ena akhoza kuyankhula zipongwe pa moyo wanu, ena akhoza kuperekanso pa moyo wanu. Muzikumbukira pamene Mulungu adayankhula ndi Abrahamu akuti, "Ndidzadalitsa yense odalitsa kuti iwe, ndikutemberera yense kuti otemberera iwe." Amakamba mawu amene kumbali, ndekuti munakutekanso inunso pamene muli mwa mawu a Mulungu. Iye okudalitsani, Yehova zimudali kuti azimudalitsa, okutembererani nde zikakuchitikira ina akuchita Yehova mudakamba izi kwa kholo langa Abrahamu, simudaleke kuchita zinthu kodi? Pitirizani kuchita ngati Mulungu, koma kwa ine ndichitabe zanuzo. Iwe chete chilemera wamulengera chakuti. That's why ndimalimbikitsana kunena musamalimbane na anzanu ena, chifukwa makatembereredwa sazisi, chifukwa chipangano cha iye ndi Mulungu chapadera. Ameni. Aliponso ena? Yes, amayi. Ine ndaphunzirapo kuti ngakhale uyende m'mayesero osiyanasiyana, koma ngati uli mmawu mmene adanena Aroma 12 verse la 17 ngakhale 19 kuti usabwezere choyipa kusinthana ndi choyipa chinsake, ndikuti ngati uli mmawu sungapange choyipa kuti uyo andipangira choyipa ndiso ndikubwezere choyipa, chifukwa uli mmawu. Amen. Ndekuti ife tonse tikhale mmawu a Mulungu, kunena kukonzeka kwa zinthu kosavuta. Ndeti mavuto ambiri amene akutipezawa kulira cho tilibe mawu andani kodi? Nanga mawu a Mulungu akhala pano kuda kuya 1940 mpaka pamene ine tusamasamikana naso hasizona. Iye amene akhala ndi mawu a Mulungu mtima mwake ndi amene akhoza kukhala munthu wokonzeka ndi munthu wabwino. Fa mawu amene ndi amene amatipanga ife kukhala ofanana ndani kodi? Amen. Tatsekera kuti kunja ngazi chabwino. Ndikuti tiyimirira ndikumulemekeza Ambuye nyimbo ya mavesi ochepa, ndipo aliyense wa ife apemphere kuti, "Ambuye, patseni njala ndi ludzu lakuti ndikhoza kumakhala ndi kanthawi mu busy yanga ya ine, ndikhale ndi kanthawi kowerenga mawu anu." Kodi mawu anu anayenanso mabaibulo amene ali mmafoni mwanu, nthawi inanga mukhoza kukhala chete ndikuwerenga basi tere, monga muja mawerengera mameseji a WhatsApp muja. Werengako ni Baibulo lito. Okay, apa ndawerengapo. Choncho mtima wanu muziudyetsa mawu anu kuti amulungu. Pamene pena simukumvetsetsa nchimene bwerera kaifeyo kuti mudzilifunsa. Ine ndimadabwa kuti ah, inu mawu a Mulungu mmene pena makaya makhanga lamambalitsiramo osanifunsako kuti sawerenga chani kuti sawerenga Baibulo. Chifukwa mukawerenga Baibulo mupeza kuti pena pake pali kuti no ayi Genesis 1 Mulungu adakali wamaliza kulenga. Genesis 2 akukanso awombaso mukuwinaso. Mwina kwa munthu amene wangozifa lero akhoza nazo. Ndili limodzi kani. Koma kwa munthu amene amawerenga afi ah kuti apa pandimvetsetsa kwa abusa mtsogoleri kuti apa muti ndidamvetsetsa zimakani. Apa Baibulo lina kuti aa ana a Adamu adalipo awiri, Kaini ndi Abele. Tsono Kaini nkupha Abele, ndipo kenako basi Mulungu akuti ali kuti m'bale wako iye chapasano hayi ndandipatsa kuti zisunga m'bale wanga ine. Ndipo Mulungu akumtemberera, ndipo Kaini akutenga akupita ku dziko lakutali nkukakwatira. Tidakhala bwanji amene nawerenga basi ndikumvetsa koma usanifunsa pano ndifuna kuti awatu awa sali kumvetsetsa ndipo sawerenga. Ndidabwerera kuti mudzindipanikiza ndi mafunso azimezi ndizikulongosolerani kuti o apa Baibulo mukamba izi, apa mukamba izi, ndizofunikira. Andi enanso mwandipatsa maulemu abodza mwina abambo akukuma ndabwera pano kudzakuthandiza zimenezi. Kamundimvetsa ka moti musatifunsafunse mafunso pa za mawu a Mulungu kuti awo satani kuti sawerenga. Munakati mumawerenga ine bwezi pano mukufuna kuti mukutamvetsetsa. That's why tapanga open izizi kuti tizikhaso nthawi yakuti no mukamawerenga tidziwokani kuti kumakambirana kuti tidziumbika ndi mawu a Mulungu. Aleluya. Tiye ntimirireni nyimbo ya praise and worship, mavesi ochepa okenako aliyense angopemphera kuti Ambuye ine ndili pano, mundiphunzitse mawu anu, ndipatseni chidwi cha mawu anu, ndidzichita za mawu anu, mudeire ndidzikaoneka nthawi kowerengako mawu a Mulungu. Tsiku likamapita ndidziwe kuti ine ndawerengako mawu a Mulungu mwakatsatanetsatane, kaya mutsata buku limodzi chani, ndikuyambaso ziya ndikupatseni zijazo zimene zofunikira kuti moyo wanu upite patsogolo. Amen. Yambitsani nyimbo. Tikutamandani, tikulemekezani chifukwa ndinu Mulungu wabwino amene mumasamalira, amene mumathandiza. Tikupemphera mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu kuti monga leronso mwatiphunzitsa kuti wina aliyense amene mwamuyitana mumapatsa malangizo, mumafuna kuti azichita mawu anu. Ambuye Mulungu wokhulupirika, mudamuwuza Yoswa kuti azilingalira m'mawu anu usana ndi usiku, kuti mmenemo adzakhoze kuchita mwanzeru. Ambuye, ndi mawu omwewa amene ifenso takhudzika nawo kuti kunafunika nafe tidzilingalira za m'mawu anu kuti nafenso tichite mwanzeru. Tikuvomereza kuti ndiye kuti tikamapanda kulingalira mawu anu, Ambuye, mpaka timachita kopusa, mpaka timachita kosemphana ndi chifuniro chanu. Tiphunzitseni zimenezi ndi kutikumbutsa daily tidzilingalira za mawu anu, tidziwerenga mawu anu, tidzikhala m'mawu anu, tidziwunikiridwa ndi mawu anu amoyo. Tamandikani Mulungu wathu ane mukupyera mbewu imeneyi mwa wina aliyense wa ife, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu pemphera kwasikuyamika, amen. Zikomo kwambiri, abale okondedwa, chifukwa chakuti munabwera tsiku lachiwiri la lero lakuphunzira msabata yonseyi. Ndikufunsani kuti mawanso mu nthawi ngati yomweyi ya 5 o'clock tidzakhala tili pano kuti tidzapite ku gawo lina, ndikuti mawa tikhale tikumalizitsa kagawo A kakuyang'ana za mawu a Mulungu, ndipo ndikuti pachinayi ndi pachisanu tidzazo kagawo kena, ndipo ndikuti pachiweru tsono kumaliza sabata imeneyi tidzakati kumalizanso ndi kagawo kena. Nkadakonda kuti zisakuphonyeni, koma mwauzenso wena kuti zili uku nzodabwitsa, zili uku nzabwino, zili uku nzothandiza. Tiyeni, amene ati zimene tizimve tonse, I think zothandiza, aruwe zothandiza ndi zolimbikitsa kuti aliyense wa ife kuti tikhoza kupita patsogolo. Ambuye watsegula chisomo chimene chichi kuti zikhoza kukhala zinthu zabwino. Mudziwe chani, okondedwa, munthu nani, monga ndakamba kale poyambirira, ndili ma programs ambiri amene ndikumbita uku amene sangathe kuletseka. Ndi chifukwa chakenso ma programs ngati awa timapangira inuyo akuno kwathu kumthawira, kuti afenso tikhoza kumapindulanso, asamangopindula ndi akwina iya. So tiye monga timachitira, tilimbikitsenso wina ndi mnzake, tikhoza kubwera tonse ndikupitabe kumaphunzira chotere kuti nafenso tiziphunzira zakuya za kwa Ambuye monganso timachitira.